Malɛ kɛ run waŋ ɛ ɣän Cip Rɔ̱ɔ̱n Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaap aŋuan ɛmɛ bia rɔ̱dun pal piny kä tëëkɛ ti bia liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2023. Tëëkɛ kuɔt mi ca gɔ̱r kä Baibol Yecu Kritho raan Nadharɛth ɛn ɣöö mi ci duer ku piith ya cɛ di̱t ɛnööŋ lia̱a̱. Here we go. Duer mi cɛ piith kä yɔl ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ wi̱i̱ a lar ɛ ɣän ci Kuoth ɛ ɣɔam nɔ. Kuoth cɛ naath ɛ ɣɔmɛ kɛ dueerku kɛnɛ gua̱n jiäkni mi naan ɛn ci ro̱ŋ lɔcdu. Ɛ jɛ lɛ jiäk ɣɔmɛ ciɛ Kuoth cäk ɛmɛn cak human being. Ku ci Kuoth lɔcda jiäk kiɛ ci Kuoth lɔcda tɛth. Kɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk raan. La tɛth ni lɔc Kuɔth kɛ mi gɔaa mi tuɔɔk raan. Taban Dɛŋ Gai ci gua̱n jiäkni jɛ ku ɣɔam ɛ cɛ ku ŋɔm ni liɛɛl pan kä jɛ kɛ Sunday cɛ wä ruac luaak Kuɔth wëë na jiök i̱ America ni bikɛ yɔr. I̱ bakɔ wä kä China kɛnɛ Russia. Mɛn kɛn kulɛ understand ni mëë guurɛ South Sudan nɛn wut dät mɔ ɣän cual i̱ Taban Dɛŋ Gai mëë kɛn understand. Ɛn ɣöö American government i̱ jɛn the donor kä jɛn ram ɛnan ɛ tekɛ power kɛ South Sudan ɣöö derɛ lät kä ni mɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kɛ ɣöö duŋ thil i̱ America ni pua̱nykiɛn ci South Sudan cɛ dee bɛ raar today dee kɔn ŋot kui̱r kɔn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔn käm ruacdan. Tharkä mɛ no̱o̱ŋ yɛ kɛ di̱t ɛmɛ bi riɛk South Sudan ɛ bɛ jääny ɛ wut mi la cɔl i̱ administration duŋ Obama. Ca America ni diaal dee bap kɛ jɛ kɛ ɣöö administration ji̱n kuäär ɛmɔ. Ɛ ji̱n biɛ ŋa̱c jɛ ɛŋu bi luäŋ kɛ län ɛmɔ kä mi jiääk mi la̱tkɛ. But Obama kɛn ɛ ŋa̱c mëëdan ɛ ɣöö South Sudan ni kämɛ kä raar kɛn America ni. Ɛ tämɛ min cɛ ku cop kä ram mi ŋäc jɛ puc ɣöö America ɛmɛ, South Sudan ɛmɔ cɛ yio̱o̱k ɛ diaal cɛ ku thuk mi luni ɣöö ci nɛy ji̱ kɛ dee päl ɣöö bikɛ li̱w. Ci ŋu tuɔɔk, ci administration Donald Trump, ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th min ca la̱t ɛ jiäk kɛ cuär mi cɔal i̱ Taban kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛkiɛn. Taban cɛ ku ruac ɛ puc ɛ lo̱w ɛ jalap. Kɛ ɣöö kä ruacni ti la̱t ɛ kɛ kä ruacni jalap ti la na̱k ɛ jalap ɛ liŋ li̱th kɛ kɛn cɛ ku wä nööŋ raar ɔ. I̱ ci nɛy America ni go̱r bikɛ yɔr bakɔ wä kä Russia. Cɛ kɔn thiec rɔɔdɛ wec ɛmɛ ŋa kämɛ raar ɔ kämɛ America ni raar cɛ wä lɔcdɛ. Ɛn wä ba ŋa̱p kɛ culɛ kä ni̱n da̱rɛ wä ti̱ni ɛ wä liŋ liɛth ɛn Taban Dɛŋ Gai kui̱cɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nyin Saddam Hussein kɛnɛ nyin wurkɛ mi la cɔal i̱ Muammar Gaddafi lät kɛn ɛmɔ kɛn gat gua̱n i̱ Salva Kiir Mayardit. Ba liɛl liɛl ŋɔm liɛl very soon ɛ wut mi la cɔal i̱ liŋ li̱th Donald Trump. Min cɛ ku kac ni raarɛ cɛ ku wä kä media wä latdɛ ti ci thän mɛk cɛ ku thuɔ̱k. Ci liŋ li̱th gua̱a̱th ku jiäk mɛ bɛ wä ŋɔth liɛl liɛn. Kɛ ɣöö kɛ la gak kɛ liŋ li̱th ɛ tɔ̱ mɛ cia gua̱n tɛ̈ liŋ li̱th ku wä tac tɔ i̱ bia wä kä jɛ i̱ kɛ ɣöö cɛ yɛ luäk kɛ mi jiäk mi lät jɛn ɛ kä cie manikun. Here we go. Taban cɛ wä ruac i̱ ci nɛy America ni go̱r kɛ ɣöö ca nɛy sanction i̱ ci nɛy mec no̱o̱ŋ. Ɛn ɣöö America tëëkɛ power derɛ Russia sanction ni kä derɛ China sanction cɛ wä lɔcdiɛn kɛn mi̱eth kɛn cuäär kɛn miaŋ kɛn a wi̱i̱ri. Ba liɛl lun ŋɔth kɛɛl kɛ China kɛnɛ Russia a wä liŋ liɛth. Ɛn ni mi kɛnɛ lar kɛ thokdɛ. Rɛwdɛ kɛn kac kɛ raar pan kä meeting kɛn ku kɛ meeting boycott. Ca kɛ jiök ɛ wuni liŋ liɛth ku gɔɔydɛ la wä nyur yɛn. Mi wä yɛn wä kac raar kɛn thok duëël mɛ ci liɛl lun bi luny jɔk. Bakɔ lɛt kä yɛ kɛ gua̱a̱th ɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Ɛ kɛn ku kɛ duɔl boycott yesterday kä ŋa̱t kä Addis Ababa. Ɛ yakɛ jiök kac duëël raar kɛn duɔɔp ɛmɔ. Ciɛ luny jɔk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛn ci tuɔɔk a lo̱ŋ gat in tämɛ ca kɛ lath kä mi la cɔal kɛ pi̱w ti lith lith. Ti a lath ni kɛ ni liɛliɛn ka̱n kɛ lath pa̱a̱riɛn ca lath ni kɛ liɛliɛn. Kɛ pi̱w lith kɛ tuk kɛ maximum a wä liɛŋ liɛth. Ɛn jɛ ɛnɔ ruac ɛmɛ ca tuɔɔk inɔnɔ lɛ wä bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱ wä ca South Sudan government min kua lead ɛ cueer ɛ miɛŋ ɛ miɛɛth ɛ daar ɛ primitive. Cakɛ yio̱k i̱ wan gat tuɔɔr, gat gat tuɔɔr ɛ bi kuany ɔ. Bä liɛl lun ŋuɔth ɛ liŋ ɛ li̱th. So here we go. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dee lar yɛn ji̱ SPLM-IO diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thiëëk rɔ̱ kɛ liŋ li̱th. Canɛ mɛ la dör la̱t liŋ li̱th min ca la̱t ɛ ji̱ Jubɛ la̱tnɛ jɛ liŋ li̱th. Ɛ kɔn ci nyuur tecni thiëëk ni rɔ̱ kɛ wä liŋ liɛth. Ɛn jɛn ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣä bä la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä meeting. Ci liŋ li̱th wee meeting ɛmɛ mi wee wee fail. Bä liɛ ram kɛl ŋɔth kä yɛ yɛn gatdi. Here we go. But guɛy yɛ ciɛ SPLM-IO. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dangerous mi yɔal ɛ Taban Deng Gai. Here we go. Ɛn jɛn ɔ mɛn dɔ̱diɛn. The Southern Sudanese Mother of Care bɛ tekɛ fundraising fund kɔn 24 kɛn pay ɛmɛ. Sudanese Mission Society, the Lutheran Sudanese Mission Society, under the leadership of wut mi la cɔal i̱ Matthew Wi̱i̱ Luɔl Both, bɛ tekɛ fundraising party kɛ pay in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ cäŋ kɛ 10 kɛ pay 3 dhɔr mi la cɔal i̱ Omaha, Nebraska. Okay, the Lutheran Mission Society under the leadership of Matthew Wi̱i̱ Luɔl Both bɛ tekɛ fundraising party dhɔr mi la cɔal i̱ Omaha, Nebraska kɛ cäŋ kɛ 10 kɛ pay 3. Ɛn jɛn ɛmɔ. Wadu under the leadership of Mister Twaj Pidor bɛ tekɛ fundraising party bä kä dhɔr mi la cɔal i̱ Mankato, Minnesota kɛ cäŋ kɛ 10 kɛ pay 3. Ɛn jɛn ɛmɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ ni go̱o̱r ɣöö bia ŋa̱c kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath. Cia ŋa̱c ɣöö ci kɔn duɔl, ci kɔn ɛ path puɔ̱n duɔl Nuer community. The NCDS ca duɔl ca path puɔ̱n kɛ cäŋ kä 10 ɛ bi ben nɛ kɛ Saturday kɛ pay ɛmɛ to the further note. Ɛn jɛn ɔ. Ɛn tëëkɛ gaat kɔn da̱ŋ ŋuan ti bä la̱t tɛ luaac kɛ ɣöö gaat kɔn da̱ŋ ŋuan ti cieŋ kä dhɔr mi la cɔal i̱ Oklahoma. Thilɛ mi ci kɛn mi pakä ci kɛn lät thi̱n kä emergency ni kä contribution ni radio wä diaal ti la̱t kɛ ti. Thil ram mi kɛn mi yuɔr kä kɛ kɛn diaal cikɛ yuɔr la kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛɛl. Tɛth lɔcdɛ kɛ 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 ɣöö kɛ gaat ti ci rɔɔdiɛn committed ɣöö bikɛ mi gɔaa bi kɛn lät kä kɔn. La raan duɔ̱ɔ̱r ɛ lät i̱ yɔɔ ala ɣöö ŋäcɛ jɛ puc ëë duŋdɛ ci raan a lät i̱ ɣöö tëëkɛ ram mi wa ka̱m jɛ go̱lä lät raan ɛ ɣöö duŋdɛ. Kɛ ɣöö mɛ yier nyin kɔn kɔn Nuääri ci ɣöö lɔ kɔn ŋuak ɛ lät i̱.